أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, тахана шуьга ца аьлча ца Ӏалуш, айса йинчу ойланах, вайна тӀехӀоьттинчу кхерамах, ши кхерам бу вайна, иштта цунах ала лерина ду вай. Хьалхарчух деха дуьйцур дац, ас ялхан томара йоккха статья язйина. Facebook чохь, WhatsApp чухула язйина, яржийна вай иза. Мотт, маттехула болу кхерам, мотт ларбаре хӀорриге кхойкхуш, иза уггар доккхачех хилар. Вай дин хьоьхуш нах бу, алхьамдулиллахӀ, амма нохчийн мотт ларбеш, нохчийн мотт хьоьхуш долу меттигаш чӀогӀа кӀезиг ю вай, бовш доьзалш бу вай аренца цӀахь цхьаьна. Вешан мотт царна ца Ӏамор, вай чохь а, арахь ца ларбар бахьана долуш. ТӀаккха олург баккхийчара олура, хьан декхар ду, бусалба стеган декхар ду, стаг волчу стеган. Бакъдерг дӀаалар, бакъонна тӀехӀоттар, Далла гергахь декхар ду иза. И ахь дӀаолуш дерг, нах ца кхетар аьлла, са ма гатде, ахь эзар нах цхьаъ кхеташ верг валахь, ахь олуш дерг эрна дац хьуна, тӀаккха а хоийла хьуна олий. Цундела кегийнаш алсам болу дела, царна сагатдеш ду вай олуш дерг, бехке ма лара. И шолгӀа хаттар хӀун ду аьлча, ас сагатдина кхузахь Ӏаш хӀинца масала, ойла йина-м дуккха а ю вай цуьнан. ЦӀахь дуьйна а яра вай и ойла, и кхетам оцунца. ХӀинца кхин а эрча даьлла хьал, хӀунда аьлча, масала, тхо аьлча, арахь дерш, тхо арахь ду, тхан дӀаде латта дац, дӀае меттиг, аьттонаш бац тхан. Туьканаш дӀаолахь, мацалла лийр долуш хьолехь ду тхан хьал. Амма шу, тхох хӀун дийр дара, делчи а, дисчи а. Тхо-м цхьа жимма кхозлагӀа, деалгӀа делахь, къомах гара дакъа бен дацара. ЦӀахь долу шу, нохчийн къам, хьомсара нах, шу ду-кх вай цӀахь дерш, бух ларбеш берш, даймахкахь дерш. ТӀаккха изза хьал вай цӀахь ду хӀоьттина ара мегар долуш. Вай латтанаш, ирзош, кхерчаш дӀатасар, хасдер боху дӀатасар цӀахь. Мел чӀогӀа дара вай иза, со жима волуш, хӀора кертахь хас дара лелош, беш ирзо яра, даьхни дара лелош. ТӀаккха адам могуш дара, цӀена даар дара дууш, хьанал дара, вовшийн мерза а дара, болх бан а хаьара, говзалла а яра, доьзале хьалакхиош. Ялта лело, латта лело, даьхни лело, гӀирс бар, говзалла а яра. Иштта и говзалла йолуш долу къоман кхерам бац хӀуъа тӀедарах, лаьтта тӀехь хилчахьана, цунна хаьа шен рицкъ даккха. Тахана вай дӀатесна, говзаллаш дӀайовлуш ю. Хууш берш, цхьа жимма сан хенара берш бу, Далла бу хастам. Делахь уьш а, церан доьзалш а дӀатесна-кх латтанаш тӀера дукха хьолахь. Лам чохь, Делан къинхетам болу жимма алсамо ду и хӀума. Делахь иза кӀезиг ду. И туьканаш дӀакъовлахь, хӀун дийр ду вай тӀаккха тахана, цӀахь а, ара а? Оцу туьканашна чу дахьаш хӀума ца хилахь, хӀун дийр ду вай? И даздахь, хӀун дийр ду вай? Масала дала деза, я вовшех летта къоланаш тӀе довла деза, я летта дала деза. Цундела и кхерам боккха хиларна, иштта дехарца ала лууш ду вай бохуш дерг. Мало ца еш, хӀинца тӀебеанагара оханан бутт ду, жимма тӀаьхьа висира со хӀара ала лууш ду, цхьа кӀира хан яра хӀара бутт юьхьехь цхьацца. Ведда лела везаш гӀуллакхаш Ӏиттаделла, леринчун жимма тӀаьхьа дисна а ду, делахь оханан бутт бу-кх хӀара. ХӀокху оханан баттахь дӀа а доь вай, хӀу а тосу вай кху баттахь. Цундела хӀинца аьтто бу, и латта аша дӀадийча, ялта дӀадийча, даьхни лелор са а даьккхича, вайна тӀаккха бацара цхьа а кхерам дуьнен тӀехь. ХӀуъа туьканаш къевлча а, кхидегнича а. Вай Ӏанах муха довлуш даьхна ду? Ларманаш, подвалаш олу-кх уьш юзуш, юучух, молчух. Хаза лахь деш, жижиг дакъош, юьхьаш хешдеш. Шортта кертара хьалайоккхий хьаьжкӀа, гӀабакх кхоьш. Массо а даар, нес, кхидерг Ӏаьнна вахьа а дуьллий, туька дӀакъевлча, ца къевлча, бар-бир а доцуш, сапаргӀат волуш, хӀора да, доьзал. даьхна вай оцу иштта Ӏанех дуьйлуш. Аьхка бӀаьста кечам беш, бӀаьста яй ца кхихкинчунна, Ӏа яй кхехкар бац олуш. Значит, аьхка бӀаьсти олу, хье ца кхихкинчунна, Ӏа яй кхехкар бац олуш. Иза чӀогӀа хьекъале дитина къанун, закон ду иза. Вай кица аларх дон, кица аьлла цхьа мел дина хӀума ду шуна. Иза боккха тидам болуш, вайна дитина весеташ ду уьш, дешнаш царна. Цундела лаьара вайна жима само йина, хӀайтта аьлла, дас чохь жима буй тоьхна а дуй, хьадуьйлал аьлла, хаза Ӏамор хир ду доьзал. Керташка ардаш дӀа а буьгуш, хаза цаьрга латтанаш леладайтар, Ӏамор, ялта дӀадайтар, массо а агӀор беркат, пайда а, могушалла а, говзалла а, кхане а, синпаргӀато а и ю-кх. Массо а пайда и бу-кх, Дала делла цӀена рицкъа а ду, хьанал рицкъа а ду, уггар диканиг. ХӀинца тахана вай керт даьхни лело говзалла, гӀирс дӀабаьлча, кегийчарна тахана хууш ца хилча, ханна царна уьш кхоьрур ма бу цунна улле гӀорта а, хӀун ду ца хууш. И цамгар ю вайн тӀе а ухуш ерг. Цунна цхьа масал далош дерзор ду вай, Дала мукъалахь. ДогӀу Мисрахь хилла бах, Египет олучохь. И Мисар вайн ма хаъара доккха хи а долуш, шен яккхий аренаш йолуш, ялта дукха латтийна, оцу гонахь гӀамарш пачхьалкхашна ялта духкуш лаьттина, цунах пайда оьцуш яьхна пачхьалкх ю-кх Мисар, Египет. ТӀаккха хӀун дина цуьнан мостагӀаша? Цунна ялта дохка долийна-кх, кхо эппазнах духкучохь цхьа кийла шайнах дохка долийна. 40 шарахь дина боху и гӀуллакх. Дорах доьхкина, доьхкина, гӀирс дӀабаьлла, хӀаллакьхилла, лело хууш болу нах дӀабевлла, тӀебогӀурш, латтанаш дакъаделла, татолаш дӀадевлла оцу 40 шар чохь. Мехаза иштта чу детташ дона, ялта а долуш шоккхахь, кху хӀунда дуьйр ду, кхунна дийча эрна къахьегар ду-кх цунах. Иштта хууш, и гӀирс дӀа а хӀаллакбалийтина, латта а дакъа а далийтина, нах дӀа а болийтина, тӀаккха шайн деза-дезарг дайтина боху цаьрга. Ялта саца а дина. Иза хьал муьлххачунна тӀехӀотта герга долуш, кхераме хиларна ду вай дистхилар самонна. Цхьа жима бевлла, сама а бевлла. ХӀара хан карахь йолччара латтанаш дӀадуьйр дацара техьа, пайда оьцур бацара техьа аьлла, нийят долуш, лаам болуш. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала самадохийла вай нийса некъа тӀехь, ша реза волчу некъа тӀехь. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.